Vamos a incorporar las palabritas en la sartén y un poquito más de vino blanco. Gracias Jesús. Ahí nomás. Unos 2 minutos para que se cocinen las palabritas y estamos listos con eso. La masa. Vamos a sacar la masa para la última vez. Lo que vamos a hacer en este momento, vamos a hacer la gelatina de culantro. Jesús va a poner el culantro en la licuadora con un poquito de agua y una pizca de sal. Se va a licuar hasta que sea un jugo bien verde y eso le vamos a dejar enfriar un poquito y le vamos a aumentar un poquito de colapés. Lo que estoy haciendo en este momento es diluir un poquito el colapés en el agua caliente, no muy caliente, pero sí caliente. Y vamos a esperar que Jesús termine de licuar el culantro con el agua para incorporar el colapés con su agüita, ¿no? Diluido. Hay que poner un poquito de sal. ¿Has puesto sal, Jesús? ¿No? Un poquito de sal. Le vamos a incorporar el colapés de una vez. Lo pasamos al cernidor, apagamos cernidor. Lo que vamos a hacer en este momento es pasar el agua de culantro con la sal y el colapés en un Pyrex y vamos a poner eso a enfriar, ¿no? Nos hemos adelantado un poquito y tenemos una gelatina de culantro ya hecha, ¿no? Gracias Jesús. Aquí, como pueden ver, tenemos la gelatina y ya la tenemos preparado y está puesto en la mesa. Es la misma gelatina pero que hemos sacado de la congelación. Ahora hay un detalle, una gelatina tiene que quedarse fría, ¿no? No se olvida, si se caliente mucho se derrite. Ahora esta gelatina tiene un extraño sabor a mar. Parece hacer acordar el mar, es justamente lo que estamos buscando. Gracias. Lo que vamos a hacer en este momento, para terminar el plato, vamos a hacer la masa de hojaldre, la quinta y la sexta vuelta. Y vamos a hacer el corte del cangrejo. No es el salto del tigre, es el corte del cangrejo. Okay. Pasamos la masa, estiramos la masa. Esa es la quinta vuelta, un poquito de harina. Y la sexta vuelta. Ahí dejamos la masa descansar unos 15 minutos en la refrigeradora otra vez y después la estiramos tal como lo podemos ver en este momento. Ya lo hemos hecho por anticipación, pero sí hemos hecho todos los pasos. La masa estirada sale de este tamaño, ¿no? Una vez la masa de este tamaño, con la ayuda de un cortador, estamos marcando la masa de hojaldre y estamos dibujando para empezar el contorno del cangrejo sin equivocarse y sin cortar la masa exactamente donde no debemos, ¿no? Vamos a hacer
poco a poco voy a diseñar la forma del cangrejo y eso va a tomar un pequeñito tiempo. Después de haber pintado y hacer el dibujo del cangrejo, lo vamos a poner al horno por 30 a 40 minutos. No se olviden de poner el amapola y el ajonjolí. Toma, Jesús, vamos a poner eso al horno. Ahí tenemos un otro preparado que le vamos a enseñar que ya para terminar de armar el plato. Para terminar de armar el plato, ahí estoy. Para terminar de armar el plato lo que voy a hacer es voy a mezclar los mariscos a la salsa, las alcachofas, voy a mezclar una calientado con todo. Una vez caliente vamos a rellenar el cangrejo. Jesús, si me puedes pasar la gelatina, por favor. Y una pinza. Intentamos decorar con gusto el cangrejo y sus alrededores. Vamos a poner algunos cuadritos de gelatina. Ok, listo. Lo que vamos a acompañar también con un poquito del yuyo. Y algunos chorros. Con palabritas. Un poquito de perejil. En este momento ya estamos listos para terminar el plato, solamente le falta algunos toques de salsa y podemos degustar esta maravilla. Muchísimas gracias a ustedes. Bueno, aquí tenemos lista nuestra sorpresa del mar. Nos vamos despidiendo con una copa de vino blanco. Muchísimas gracias por su atención, salud y hasta la próxima. In its spotlight, it's all right.
long hot summer night.